Mangkin ye taoq ye berusahe leq kedue niki. Ye usaheang diriq adeq tao saq puase dengan soleh. Jagaq imun naen bibur, jagaq penenteng, jagaq entor, nendeq dengah barang saq haram, nendeq dengah musik, nendeq dengah lalo kumpul lalo dengan-dengan begibah, nendeq kumpul lalo dengan besiaq. Pade hukum meniki nggih dengan hap dengah kance dengan saq becerite. Umiur nani mangkin araq sopoq batur ento becerite, muniur dengan hal lengeq-lengeq niki bukaq aib kenuan. Mu ite bedengah to, mu sadut bedengah pade wah dose niki nggih. Basen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-mughtabu wal mustami'u syarikani fil itsmi." Dengan saq begibah kance dengan saq napi aran nike bedengah bekumpul pade dose baruq due niki. Jari mun araq batur, girang raos batur, aruan dan pade nyedi nggih, nendeq bedengah. Anden araq dengan besiaq nyumpaq macem nyedi, nendeq lalo dengah. Mun bedengah niki kurang wah mauq pahale. Nah, ye niki mun melet puase saq soleh niki bejulu nggih, puase dengan solihin. Nah, ulama pekih jaq mun ndeq ngenem mangan terus bejimaq, begaul kance senine jaq sah wah puase nggih. Laguq perlu saq lebih ite niki nggih. Mase puase mangkin ndeq mangan ngenem, ndeq besopoq kance senine, ndeq besopoq kance semame, laguq lalo ngeraos ndeq-ndeq, besiaq, saling sumpaq, begibah, namimah. Niki mase ye tade puase nggih. Jari mele saq lebih. Ibarat mangkin puase niki ibarat ande jandeq mangan ngenem doang, ibarat toke niki nggih. Nah, mun hamut jagaq tentoq selapuq anggote tubuh niki jaq ibarat isin puase niki. Mangkin mun loke paoq atau loke nanas, mase naq loke mun kakan isin kakan, atau araq kakan loke keteh isin, ndaraq nggih. Nah, ye mun melet niki isin, ye ibarat puase. Mele saq lebih, ndeq sekedar lapah doang jagaq melet ngenem laguq pegawean, jaq pegawean masih biase. Dose doang misal, ndeq mele ape niki nggih. Yang pun base Nabi, "Rubba shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju' wal 'atash." Penoq dengan puase, base Rasulullah, laguq enggaq mun dait, enggaq nyemauq lapah kance melet ngenem, bedak. Mun pahale jaq edaq nor, ibu-ibu. Ye pun hindari nggih. Ndeq saq lapah ngenem. Mbe pahale, kai mbe pahale, begawean masih maraq bengan. Nah, nyalaq niki nggih. Borong tetempuh lemaq dengan tame pintu Royan aran niki bagi dengan saq puase saq baruq maraq baruq niki. Mayat lain manik Allah Subhanahu wa Taala betelok manusie saq puase saq tetu. Nah, mun dengan saq ndeq tetu puase, ajaq-ajaq niki jaq borong mauq nggih. Wah, tame selapuq haq puase dengan soleh niki tetutup lawang. Mun haq ndeq puase, haq benar-benar puase jaq, taring ndeq momot, teluah borong mauq tame. Nah, wa amma saumul khusus. Nah, puase dengan khusus yaitu saumus salihin, puase dengan soleh. Dengan soleh niki sami jemaah luar biase nggih. Arti, sulit masih niki. Nabi Ibrahim alaihissalam bedoe, "Wa alhiqna bis salihin," nggih. Ndeq wah barang ndeq aku ni dengan soleh. Oh, tamaq. Piaq, gabung aku ojok dengan saq soleh adeq saq jari maraq menu ni Nabi Ibrahim. Ndeq amaq Ibrahim niki Nabi Ibrahim. Paran ndeq jari nabi lawan niki nabi ye berbase. Mu ite niki mbe taoq julu. Nabi Ibrahim gabungaq adeq saq milu jari dengan soleh ni. Padahal nie jari nabi. Saran nabi niki jari dengan gawe dose. Laguq ndeqn wah paran diriq jari dengan soleh. Terlebih-lebih Nabi pelungguh sami, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangke baq naen siq tahajud. Bengaq Siti Aisyah. Kembe pacu lalo semame atau Rasulullah ni. Siti Aisyah niki jangke mendien tam ibadah. Padahal Allah Subhanahu wa Ta'ala wan taq sampun hapus ruan dose saq wah liwat kance saq akan datang. Napi basen Nabi, "Afala akunu abdan syakura?" Aku ni dikanggo meno jari dengan saq pacu besyukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meno kepacu kepeceken ibadah, ndeqn wah harapan saq aran surge di ate niki. Oh, aku ibadah ni adeq saq mauq surge, ndeqn wah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, nikilah dengan saq cinta hakiki ojok Allah. Entah kena cinta sejati niki, ibu-ibu. Cinta sejati niki ndeqn wah meleq napi-napi ojok dengan saq mun kangen. Misal, semame pesugih mangkin. Leq sugih jangken jelang malik, sugih jelang malik. Ndeq muah belen-belen jangken mati. Atau senine bapak-bapak niki. Eleq engasen. Mu jangken toaq ndeq muah ndeq kangen. Jangken mati. Mun kangen, ndeqn wah belen kena niki aran cinta sejati. Oh, ndeq wah mele ruen harte, ndeq mele pun kangen wah unit. Ndeq dimin jelang senine atau semame mun belen, nah niki jaq cinta lekak niki nggih. Cinta palsu, ndeq mah tekangen niki ibu-ibu. Wah, saq toaq-toaq due mun belen wah nggih. Merariq malik boyaq saq daun ape ni niki? Daun muda. Kembe baik kance daun muda ni, padahal tu wah toaq. Oh, aku ni wah toaq, aku ni ndeq lekat saq toaq-toaq ni. Boyaq saq kanak aku ni. Ie bukan ni nah toaq-toaq. Araq doang ni pejawab. Laun muka toaq-toaq, muka boyaq pade waye, ndeq lekat ke unin. Jari saq lulus-lulus SMA masih mbok unin. Nggih. Jari sami jemaah, napi aran cinta sejati niki maraq entan Rasulullah niki saq jok Tuhan, jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeqn wah meleq imbalan saq lain. Oh, aku ni panjak, aku ni manusie, aku ni tepiaq, basen Nabi, muq mbe saq unik saq teperintah, yaq jalanin. Ndeq wah harapan nuni-nuni macem. Nah, nikilah ruen cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun ite jaq masih jaoq nggih. Mangkin, napi aran, mun ndeq gotong royong, bae leq masjid, mun ndaraq nasi kaput kurangan, batur dateng nggih. Cobaan belian nasi kaput, es, penoq-penoq mupaq, Haq kepaq tao lampaq jari nggih saq bodon, se tao selah bodon selapuq sehat jari. Mule jaq ngerap serioq rue leq masjid ndaraq ape-ape mun bilin. Ini aran cinta lekak niki nggih, cinta palsu. Coba mangkin mut ngaji napi aran niki, napi aran misal, kadang-kadang batur ngaji niki araq lawan pembagian. Araq tu nasi kaput, ye ampun ngaji, atau araq kepeng, ye ampun ngaji, berarti ndeq bener-bener lalo ngaji niki. Nggih. Due angen, bahkan lebih condong ojok barang niki atau duniawi. Nah, niki jaq ndaraq wah mauq pahale nggih, sami jemaah mut jaq ndeq bener-bener ikhlas angen. Contoh maraq laeq Imam Ghazali sampun laeq lalo ngaji nggih. Kebetulan Imam Ghazali niki dengan kurang harte, dunie miskin nggih. Sin yaq bekelor, kelemaq doang kurang dari sin yaq beli. Lalo ojok madrasah saq berebeng nyampah, berebeng tanggungan makanan niki muye lentam. Pire taun nentunin leq madrasah niki mun ndaraq bae sekeq-sekeq mandek ilmu leq otak kan nggih. Muq kembe meni laloq unin, padahal kengoneq berajah leq madrasah ni mun ndaraq bae mandek sekeq-sekeq ilmu. Mun merenung terus. Pade jaq isiq seberniat lalu mangan ni jage. Ndeq karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya pun base Imam Ghazali niki, "Talabtul ilma li ghairillah, fa abal ilmu an yakuna illa lillah." Lalu lo tuntut ilmu, laguq ndaraq mauq sire jaoq ilmu nu, karena ndeq karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya sifat ilmu niki, sai-sai tuntut ilmu bukan karena Allah, ndeqn yaq mauq ilmu. Jaoq ilmu niki. Dengan syarat niki harus lillahi ta'ala, karena Allah. Tuntut ilmu ndeq bertujuan jari nu, jari ni, karena Allah bagi. Laeq ulama araq peringat isiq bapaq. Sekian masih kodeq, masih umur yang baligh, nggih, 14 taun, 13 taun, masih SMP. Tati unin amaqan niki, bapaqan. Mun yaq tetu rahmat nu, rahmat Allah nu araq leq tumpukan sampah, ndeq kesuruq tuntut ilmu. Yaq suruq jari, yaq piaq jari tong sampah, taoq durung. Mun tetu rahmat Allah niki leq tumpukan sampah. Laguq Allah Subhanahu wa Ta'ala, rahmat Allah niki ndeqn bau tetuntut saq lain kecuali dengan ilmu. Mun suruq anak sekolah macam lain, jari ulama beleq belah nggih. Wah, ente peringat endah laeq. Napi aran niki, nindeq tuntut ilmu untuk jabatan, adeq saq tajum, adeq saq teparan dengan alim, nindeq jaoqan base bapaqan niki. Tuntut ilmu wah karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki saq poin nggih, harus lillahi ta'ala. Nah, tulah kunjuk basen ulama niki, para hadirin hadirat, jarin piran yaq bau tercapai puasen dengan soleh niki araq enem syarat nggih. Saq pertame, al-awwalu ghaddul basari wa kaffuhu anil ittisa'i fin nadhari ila kulli ma yadhummu wa yakrah. Tundukkan, menundukkan pandangan dan menjauhkannya untuk tidak melihat apa yang dibenci atau apa yang lengeq, lengeq. Jari lalo montor mangkin ditau macam mandang nggih celingah. Nah, suruq ulama ndeq julu-julu nggih, ndeq bawa kita julu telamper strak nggih. Julu wah laguq ndeq celingah lalo maq dengan nyopet luar nggih malik. Nah, iye disuruq niki ndeq taq macam mandang mu, wah taq macam mandang mu, lain wah pengitat mu dengan mandi dengan londan. Nah, niki nggih. Nah, laat nike jari disuruq ande na julu-julu atau metelampaq ndeq saq cengak lalo nggih. Nah, iye disuruq syarat pertame niki. Laguq mangkin dengan sugul asar. Sampun sugul niki juk peraye. Coba sugul asar, bareh wah niki hingga asar. Ai, iye tun sugul manusie nggih. Bih, sugul sa isin peraye lemot tengah anak piara niki, cerap peraye wah niki, iye tu antuk bekelilingan leq peraye Muhajirin niki. Padat. Nah, sebenar niki iye kurangi puase sebenar nggih, ande perlu lalo, jaq nendeq sugul bapaqan. Lamun dengan macam macam berpakaian tu ni, araq saq kelat, araq saq setengah kelat macam wah. Iye, ndeq serioq laguq julun mate langan. Ha. Araq tadah tu nggih. Jari sirian hindari. Ande perlu lalo, jaq nendeq, jaq lalo sugul. Laguq perlu lalo, jaq sepinati. Beli napi jaga beli saq melet lalo, misal, jaq sugul. Laguq mun ndeq lalo perlu, ndeq perlu jaq nendeq iriat ngerep nggih. Nah, niki saq pertame, menundukkan pandangan Dan dendeq saq macem andang pun bemontor, mobil atau lah lampaq. وإلى كل ما يشغل القلب ويلهي عن ذكر الله عز وجل. Dendeq serioq selapuq saq melalaikan hati inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi mumparan melalaikan niki jaq dendeq wah. Mun bui TV termasuk niki, lalu mancing, hai girang mancing niki. Oh, ndaraq niki ya. Oh, joreng ya kepenoan dengan lalu mancing. Nah, mancing niki masih ndeqn bagus nggih, karena ndeq wah inget lali ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karing mezikir mancing nggih, enggaq doang tengat niki ompal-ompal saq celem niki. Murut ndeq, murut ndeq, ye doang. Araq dengan zikir mancing, mustahil bani pelot ndeq naraq. Ndaraq dengan zikir atau inget baju tasbih suluq mancing, ndaraq. Enggaq nah mun inget ompal-ompal ha purut niki. Ni dan kelang ngan jangke menah, jangke serep. Nah, jari niki melalaikan diri dari Allah Subhanahu wa Ta'ala atau main catur, main dom, apalagi laguq penoq main dom masih nggih jangke bulan puase araq dengan saling gantung siq baterai nike. Jangke dengel meneq kentor lapek. Bulan puase taoqn main. Antih buke unin. Laguq kembe buke, antih siq barang haram ni. Lengeq sin nganti. Kadin zikir atau ngaji besi nanti. Udah kan main dom betepekan, sai kalah tergantung isiq baterai niki. Sakit niki sami jemaah. Lapek ruan kentor. Atau main catur. Main catur sekak, ster, unin. Ini endah inget ojok Allah, ndeq inget, ndeq gemas wah inget niki nggih. Nah, قال صلى الله عليه وسلم، النظرة سهم مسموم من سهام إبليس, basen Nabi. Pandangan niki adalah panaq yang beracun. Ie saq tekawih isiq iblis setan. فمن تركها, sai-sai saq tinggalan, خوفا من الله, takut karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, آتاه الله عز وجل إيمانا, yang tetebe iman, يجد حلاوته في قلبه. Mbe taoqn idap iman niki? Eleq aten. Manis. Berembe tande manis iman niki? Demen ibadah, ndeq pendaq, ndeq, napi aran niki, merase jemu. Sembahyang tarawih khusyuk, maiq idap, berarti termasuk halawatul iman, mauq tuah manisnya iman. Ngaji mangkin demen khusyuk, mauq meniki halawatul iman. Bederus baca Al-Quran setelah tarawih, khusyuk dengah Al-Quran niki, nah, termasuk niki mauq aran manisnya iman. Mangkin bederus niki napi aran, mun ndeq tesatuq, ndeq dateng nggih. Mun araq ruen kolak batur, ie ampun taek. Ngelining boyaq kolak jari ndeq, lalu boyaq pahari. Lalu boyaq makanan. Kebanyakan wah mangkin niki lain-lain doang niat. Mirip kerisaq niat, hadirin hadirat. Nggih. Nah, وقال صلى الله عليه وسلم، خمس يفطرن الصائم. Araq lime penyebab niki batal puase. Saq pertame, الكذب. Menurut ulama tasawuf. Laguq menurut ulama fikih kan ndeq batal nggih. Sah puase, laguq cuma pahala kurang. Nah, mun ulama tasawuf, الكذب, begelot. Sai girang begelot leq niki, ndaraq? Alhamdulillah, ndaraq niki, jujur doang. Girang begelot, kurang pahala ibu-ibu. والغيبة, iur batur, kurang pahala. Terus والنميمة, pelagaq batur adin saq bejaguran, adin saq saling meriq, kurang pahala. واليمين الكاذبة, sumpah saq palsu. Wah, ande serioq tu paling, napi aran, misal montor dengan araq, napi aran, CCTV. Kamu maling baruq unin, ndeq kene, ndeq kuah unin. Lillahi ta'ala unin. Wallahi unin terus. Padahal araq buktin tu video. Nuni ape aran ni? Oh, tetu unin terus. Wah, ansat itu video aku terus. Baruq jaq wallahi unin lagi. Mun napi aran niki, mun sebut nama Allah, bersumpah. Nah, niki bahaya sami mangkin, dosa beleq niki. Mun taon ndeq tetu begelut, tetu maling laguq bani besumpah. Ndeq kuah wallah unin. Nah, niki berat dosa niki, mun sebut nama Allah sumpah niki. Saq kelime, wan nazaru bi syahwatin, melihat sesuatu dengan syahwat. Nah, bulan Ramadan mangkin niki mele jauq-jauq kance sebiniqan, selakian, nggih. Mun rapet-rapet niki laun ini tegal sekali, dua kali, oh, nyalaq terus. Ibu-ibu, jauq-jauq mangkin menghindari sesuatu saq ndeq mele. Eleq bulan puase. Nah, eleq hukum fikih niki base ulama, mun tiang mun araq dengan tegal senine dengan berlapis, arti ndeq tujuan pesugul aiq mani, cuman kapung-kapung doang, laguq kembe lu sugul aiq semenoq niki mo, kembe aran niki, sugul doang nggih, basaq celane, nah niki napi hukum tidak membatalkan puasa. Ndeq bertujuan sugul aiq mani, kapung doang ni pelih bakeq misal senine. Iye mun kapung gerek sugul semenoq, nah ndeq batal niki. Kecuali berlapis walaupun bekere, bekelambi senine, mun kapung laguq tujuan adeq saq sugul aiq mani, niki jaq batal sami jemaah. An besugul wah tujuan niki mesugul wah batal niki nggih. Batal puase. Wajib kada. Wajib kada. Nah, mangkin hak belonda. Senine belonda, iye belonda. Mo ndeq tujuan nun begitu-begitu. Ndeq sugul anu, ndeq tujuan sugul menoq, sugul. Nah, niki jaq wajib, batal puase, wajib hak kada. Atau araq bajang atau dengan mame atau dengan nine menghayal. Sekediq buka niki hukum nggih. Menghayal bae niki. Napi jaq mun hayal saq lengeq-lengeq niki, wah. Sugul aiq menoq. Nah, niki jaq tidak membatalkan puasa. Ndeq batal puase. Menghayal lengeq-lengeq, wah nggih jangke sugul menoq niki tidak membatalkan puasa. Kecuali tiang pun menghayal sugul bae menoq niki, aiq niki. Kedue menghayal sugul, pokok mun menghayal sugul doang, mun menghayal bulan puase niki jaq batal. Kebiasaan den tetung niki nggih. Laguq tumben lalo menghayal sugul, nah niki jaq tidak batal. Dan bagi tiang pelungguh sami saq girang mandi. Nah, mandi niki kanggo, cuma makruh eleq bulan puase. Mandi mangkin bekeram tu kokoh. Din saq maiq idap, nyet idap awak. Nah, niki makruh laguq ndeq batal puase. Nyelam wah. Wah, saq nyelam niki mu tame aiq jok dalem kentor kan. Berembe hukum puase niki, sah napi ndeq? Puasanya sah apabila setiap penyelam mu tumben lalo tame aiq dalem kentor. Laguq mun setiap peniat nyelam niki tame doang aiq, nah niki jaq batal puase niki, tergantung kebiasaan. Nyelam mejuk kokoh lalu mandi tame aiq. Malik lemaq aru nyelam tame aiq, niki jaq batal nggih. Tu sekali tumben lalo nyelam batal, padahal kelaeq nyelam eleq wiq-wiq den wah tame aiq jok dalem kentor. Sediah tame. Ah, nggih. Dalam wudu niki disuruh untuk tidak mubalaghah, bahasa ulama nggih. Napi kena mubalaghah? Bersangat-sangat. Luar bulan puasa kanggo serot aiq sampai juk atas nggih. Laguq bulan puasa jaq ndeq juluq, sekedar niti-niti wah leq duah-duah niki. Sehingga mun liwat sampai besaruq niki jaq batal puasa. Laguq maraq basen kutuan niki, berembe jage tadah lawan ndeq napi aran. Ndeq sengaje lo tama niki jaq ndeq niki. Sengaje jojoan tu dalam misal niki jaq batal. Laguq untuk berhati-hati jaq ndeq. Ha, kalo mene-mene bulan puasa jaq ndeq sampai tama aiq jaq. Mun dalam merong ni girang bahaya nggih. Serot sekali ni tama nuju kata. Irean ndeq serot. Sekedar lah mene-mene sekali. Mun serot niki jaq batal puasa. Tolek kentok termasuk rongga niki. Rongga leq irung, idong irung, rongga aran. Terus kentok rongga aran. Terus luang dubur rongga aran. Dan termasuk kemaluan dengan nine. Yang pelungguh sami saq girang besok meneq ibu-ibu. Jari dengan nine niki mun bulan puasa, mun besok meneq niki ndeq bae tame tejuk nujuk dalem. Berembe kenen dalem ukuran ande mengengkeng mangkin. Mbe ukuran hak penggitan ketika sengengkeng niki, ye wah wajib tebesok niki. Mun daleman lain tama ime berarti batal puasa. Untuk hati-hati ibu-ibu. Ande nak bau besok jaq isi mbe jari meneq bau niki di lampak ime. Ni dia oh tejuk ni anu sereman, wah ni ngelecok niki. Mu jari munah tame niki mu tu dalem lain batal wah nggih. Masa mun taon niki nggih ukuran, masa beton diri. Saq ibu-ibu niki, mun ngengkeng, mbe engkah menggitan, ye wah wajib tebesok. Mun dalem alim tama jaq batal. Ada saq wikan hukum. Nah, semeton juaq dengan saq puasa, dengan nine saq betian maupun menyusu. Ande dengan nine niki betian, terus menyusu takut ojok diri, nah niki jaq wajib kada. Wajib kada. Takut isi gara-gara menyusu mun dia sakit. Gara-gara anak puasa, berikan betian, misalnya, yang kurus, yang sakit, tidak. Mun pola puasa, niki jaq wajib kada. Atau dengan nine saq menyusu, ande yang ndeq susu, mo yang darah susu, aiq susu. Mun pola puasa, mangan, nah niki wajib kada. Takut ojok diri. Namun takut ojok anak, hal dalam tiang atau anak hak menyusui niki, nah niki jaq due mauq niki wajib kada kance bayah fidyah. Bayah fidyah. Pire fidyah? 1 mud. 3 kilo lagi. Nah, yang pun dengan saq puasa niki dengan toaq, misal, araq dengan toaq mu ndeq tao puasa, siq toaq. Daraq balung ndeq mangan, jaq mate, syukuran. Nah, niki jaq wajib sedekahan setiap jelo niki 1 mud. Ande naraq ibu-ibu, ande mamaq niki mu ndeq tao puasa, toaq laloq, misal. Beng lah mangan niki nggih kanggo, laguq dengan syarat sedekahan niki setiap jelo 1 mud. Fidyahan. Betul. Semud niki ukuran semeni ni leq anu. Leq napi aran? Ukuran ime jaq sepenoq ime niki siq beras, wah. Ime dengan saq toaq. Aran. Ime saq normal, ndeq ime nanu jaq gajah. Nggih. Pire jari? Ah, iye, Pak. Nggih. Mun araq maraq niki? Nggih. Iye sedekahan niki pengganti. Ndeq wajib kada niki. Atau dengan saq sakit mangkin. Dengan sakit, eleq bulan puase niki bih puase nggih, ndeq naraq mun gaweq isiq saq sakit. 30 jelo ndaraq puase sekeq-sekeq mauq. Wah saq selesai puase mu sehat. Nah, sehat niki ndeq keadaan mati lah nggih. Nah, niki jaq wajib membayar fidyah. Wajib bi fidyah. Araq base ulama bau keadaan isiq ahlu waris. Mbe pilih mangkin fidyah atau napi aran ngada. Dengan sakit malik, sakit niki jampin mati sakit. Nyambung. Eleq puase kayuq sakit jangken bulan haji misal mati, eleq bulan haji niki, nah niki jaq ndaraq napi-napi. Ndeq fidyah, ndeq kada. Ringan niki. Laguq saq sakit munah mau sehat niki jaq harus keadaan niki, harus fidyah pilih. Jena kesempatan ya keadaan dengan sampai mati sakit. Nah niki jaq la fidyah wala qada. Nah niki hukum nggih, jari niat bahas sula kojok saq baruq niki. Saq kedue hifzul lisan. Nah, syarat saq kedue dengan saq napi aran niki puase khawas atau puase dengan soleh. Napi syarat saq kedue? Hifzul lisan. Menjaga elaq am tiang pelungguh sami ndeq sugulan kata-kata saq lengeq. La yarfus wa la yaskhab, base Nabi. Idza sabahu ahadun. Ande naraq dengan puase sugul kata kotor, sugul nyumpah, sugul pokok hal lengeq wah nggih. Terus la yaskhab, ndeq saling bantah, begejuh lah. Nine kance nine begejuh, beleq suare ie bae tedengah mesiaq bulan puase malik. Atau araq dengan kenet, tekenet misal, ndeq rungu lalu. Atau araq dengan jaq mele sakiti, empuk, ndeq layani lalu, ndeq rungu niti gitu. Nah, niki jaq mun tao hindarin, insyaallah mauq ya puase saq soleh niki, puase dengan soleh. Mangkin mun araq dengan ya mati misal, mati niki atau dia tepaling barang, ndeq ngelawan kire-kire dalam bulan puase, lawan nggih, karena kewajiban. Kewajiban bele harte, bele jiwe, bele anak jari. Wajib bele niki karena hak. Nah, laguq mun sekedar-kedar yang ngajat-ngajat ya, ndeq rungu niki mun bulan puase. Belen wah niki ade saq ndeq bekurang pahale puase. Nggih. Oh, niki jaq harus kada. Ndeq termasuk niki jaq harus kada. Sehat niki harus enggak kada. Gimana? Harus kada niki. Ngidam niki jaq harus kada. Kecuali sakit, mun ndeq iniq selah-selah, mau jangken mati jaq ndeq naraq ape-ape niki jaq. Wa qala wal khusumati wal mira wa ilzamuhu sukut wa syughluhu bi dzikrillahi ta'ala. Enggan paling solah mangkin ibu-ibu basen ulama niki, mun ndeq tedoq, ya zikir, biat ngaji, biat baca Al-Quran, biat baca selawat. Mun selain no jaq ndaraq kene nggih, lago doang mun niki. Mun ndeq tedoq, ya zikir, yat ngaji. Iye paling bermanfaat niki bulan puase. Lalu hadiri majlis, lalu zikir, lalu sembahyang. Iye wah niki amalan nggih. Masih ngeraos-raos niki jaq araq bae len pelok-pelok bareh nggih, mo batur, pangkat batur tiur, harten batur bis tiur, sinan batur tiur. Berembe wa sinan awiq no, ndeqman betian ape ndeq ni, atawa pihedah ape ndeq ni. Macem dait ngiur nggih, mut bekumpul-kumpul niki. Araq doang wah mut tiur. Ye, kurang kuase disiq nggih pahale. Wa qala wa tilawatil Qur'an, isin siq bace Al-Qur'an. Sengaq bace Al-Qur'an leq bulan puase niki, ibu-ibu, bapak-bapak, luar biase dait tebeng pahale. Sekeq mangkin telipatan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ojok ratusan pahale nggih. Jadi, bace Al-Qur'an niki luar biase. Sengaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam laeq kancen bederus niki malaikat Jibril. Mudarasah, Nabi aran, iya, mudarasah. Nabi Muhammad bebace, malaikat Jibril bedengah. Malaikat Jibril mace, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jari bedengah. Saling simak. Nah, niki bagus, leq masjid niki. Sekeq bace, sekeq jari nyimak, nu lain begiliran. Nah, niki termasuk amalan saq mun gaweq isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fahadza saumul lisan. Nah, niki teparan puase lisan. Ndeq uwah beruni selengeq-lengeq. Mut andek diriq leq perkataan kotor. Baruq puase napi aran? Mate puase baruq nggih. Mangkin puase lidah. Nah, harus puase saq due niki. Berembe dan puase, ndeq jauq ojok selengeq pokok nggih. Namun masih jauq ojok selengeq, berarti ndeqman puase mate elaq niki. Masih ngeraos saq lengeq, masih tiur batur, berarti ndeqman puase. Ndeqman mauq puase dengan soleh. Wa qala, "As-saumu innamas saumu junnah," base Nabi. Puase niki pemelihara leq api nerake. Kance, napi aran niki, memelihara leq pegawean saq lengeq. Mun puase dengan no telang sahwat, lemah. Ndeq naraq angen gaweq saq lengeq, ndeq naraq angen gaweq saq nunu. Terus lemaq leq akhirat yan tejauqan leq api nerake. Laguq berembe dengan saq puase saq lemah sahwat saq lengeq isiq, arti ndaraq angen saq berbuat saq lengeq-lengeq. Puase dengan saq baruq saq jagaq anggote tubuh. Mangkin penoq maling nggih. Berembe tadahan mangkin penoq maling sirin tutuq puase niki sirin penoq copet tu. Ah, penoq copet, penoq maling. Mbe kene niki puase junnah niki, puase memelihara diri untuk tidak berbuat saq lengeq. Nah, sehingga ndeqman kenaq entan gaweq puase niki. Mangan, nyaur isiq barang saq haram. Terus lemaq aru berembe dan yang digaweq barang saq haram malik. Jadi perlu perhatian puase, ape, siq nyaur, siq buke niki nggih harus isiq saq halal. Niki puase endah ndeq jagaq-jagaq entan mangan nggih, ngenem terus mun, napi aran, balas dendam istilah. Ah, ngoneq mejan bareh buke jaq, mate, Mas, due piring, terus koyang es, kobok, napi aran, semok. Tetun bagi jangke ndaraq langan berembung, ndaraq dengan napas. Besuh mo tendoq terawih, ndeq sembahyang Isya ndeqman, tedem jangke subuh. Siq besuh lah lalo. Nah, niki haram sami jemaah nggih, ndeq kanggo maraq niki lalo nggih. Buas lalo jari manusie. Ndeq yaq mauq tujuan puase mun maraq niki entan mangan atau bebuke. Sepale lalo dakaq saran buke laguq jangke bentit, jangke napi aran, ndaraq anget lampaq nggih. Niki jaq ndeq mauq pahale tujuan puase. Sere kuat setan niki mut, sere kuat mangan nggih. Sere beleq jalan yaq ganggu. Nah, mun sekedar isiq buke, sekedar yaq besuh sekediq lah ndeq saq montet lalo. Niki jaq ye mauq tujuan puase. Jadi setan niki datang leq darah atau aliran darah manusia. Fadayyiquhu bis-saum, bahasa Nabi. Aliran darah atau lampaq tamu setan niki adang, sempitan, bahasa Nabi, siq puasa. Laguq puasa saq baruq, maraq baruq niki, ndeq lalo entan buka nyaur. Nggih. Nah, niki tujuan, mauq tujuan puasa. Mun tuah sekediq entan napi aran mangan niki berarti ringan awal, nggih. Masa ndeq kanggo besuh uning. Kanggo besuh laguq ndeq saq terlalu niki yang dimaksud nggih, jangke-jangke tutuq dan tiang niki besuh. Jadi ini tau bergerak. Nah, saq ketelun sami jamaah, kaffus sam'i anil isgha ilal makruh, yaitu menjaga pendengaran supaya tidak mendengar hal yang dibenci. Ya pun tepadean dengan saq bedengah barang dengan begibah, araq batur begibah mun dengah, pade hukum kance dengan saq begibah, pade dose. Beke pade dose kance dengan saq kakan barang haram, kakan barang riba, kakan binatang saq haram, pade wah dose niki nggih, kance dengan saq dengah dengan begelot atau dengan gibah. Mangkin jaq hindari loh niki. Bulan puasa niki nggih. Ndeq ya dengah-dengah dengan besiaq, dengan taos batur. Ya jauhan wah niki. Pade. Ngembe kemalem. Kejelo kemalem niki pade ndat bedose nggih. Mun kemalem ya kanggo base ndeq niki. Kemalem tot begibah, kemalem tot namimah, salaq niki jaq nggih. Pade hukum kejelo kance kemalem. Ini kejelo doang ton ndeq kanggo, kemalem kanggo. Sebenar ndeq luar bulan puasa masih ndeq kanggo, laguq bulan puasa niki ye lebih dikuatkan, lebih tetekan lah niki. Masa mangkin mo mengke bulan puasa ndeq kanggo keluar lepang. Lemaq setelah bulan puasa keluar lepang. Kanggo pade dan ndeq kanggo. Sena bulan puasa doang ton ndeq kanggo. Kecuali pokok mun masih ngiur ya nggih. Pokok niki ye sulit ya anu niki. Pokok ni menyendiri doang inti niki. Bekesah-kesah laguq tu lain je pade wah. Pade wah lain niki. Pokok dia suruh jaga wah niki nggih, yang pun sulit lalo dengan puasa dengan tingkatan dengan soleh niki. Mele jaga selapuq. Tao jaga selapuq jaq nomor sekeq wah niki leq kebun tengaq puasa niki. Nomor sekeq wah urutan nggih. Laguq siq sulit, laguq berusaha nggih. Ittaqullah mastata'tum. Ya berusaha berembe saq kemampuan. Wa qala aidan, al-mughtabu wal mustami'u syarikani fil ismi. Nah, baruq niki dengan saq bedengah maupun dengan saq begibah pade dose saq duaan nggih. Nah, saq kelime, alla yastaksira min at-ta'amil halal waqtal iftar. No. Kelime niki. Ndeq lalo isiq bebuke. Bihaitsu yamtali'u jaufuhu, sampin penoq tiang nggih, ndaraq langan angin, ndaraq langan aiq. Fama min wi'ain abghadu ilallah min batnin mali'in min halal. Ndeq naraq wadah, pade maraq tiang niki termasuk wadah saq temeriq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, kecuali wadah saq isiq penoq laloq, ndeq naraq langan berembuk, walaupun isiq barang halal. Barang halal tame laguq penoq laloq, menggah Allah Subhanahu wa Ta'ala, apalagi barang haram. Halal doang temeriq mun penoq laloq nggih, apalagi barang haram. Sekedar lah ibu-ibu nggih. Bapak siq bebuke nyaur. Besuh-besuh ndeq saq terlalu. Nggih. Bapak-bapak niki ngerokok, ngerokok ndeq terlalu maksudnya. Nggih, ngerokok laguq maksud ngerokok jangke ya dengan ngebang ise teras sembahyang masih ngempus nggih. Bareh baru malik ngerokok nggih. Nah, niki ruwet tetebalaq nggih. Ya tujuan niki ulama niki baraq nggih hadis saq mauq saq aran hikmah rahasia tujuan pun puasa. Nah, sebenarnya juaq ketika bebuka niki lebih baik bejuluq nisi buah-buahan ibu-ibu bahasa ulama niki. Ende araq apel, anggur, iya araq bejuluq nggih, atau kurma bejuluq. Iya pun nasi kanduq niki. Kemben menurut kesehatan, buah-buahan niki termasuk logam ringan niki, lunak. Mun tame ojok tian usus niki lembut, ndeq keras. Mun nasi niki agak kerasan. Nah, mun buah-buahan yang pun tame nasi kanduq niki jaq aman nggih. Laguq ite jaq kuyuh beh rapet metoyang nggih, aiq rapet aiq metonon bejulu. Ndeq tuah hak. Ndeq tuah ingetan samaraq niki no. Mbe saq rapet, pecer rapet, ye metoyang, ndeq bisa imet parung nggih, mbe saq mut. Nah, niki perlu perhatian. Ande naraq buah ye pejulu, ande naraq aiq, ande naraq kurma, naraq kurma aiq, mbe jaq niki. Sengaq Nabi laeq, ye sin pejulu niki nggih. Mun naraq kurma aiq, mun pejulu. Yang pun saq lain. Nah, wa kaifa yustafadu minas shaumi qahru aduwillah wa kasru syahwati idza tadaraka as-shaimu inda fitrihi man fatahu dahwata. Nah, berembe tame mauq paedah puasa niki, setan tetap beganggu, syahwat tetap taek, mut masih pade entat pembesuh diri ketika ndeqman puasa laeq. Kuat mangan jangken, belentet. Retek idep tian nggih, ye entat mangan leq bulan puasa, ndaraq mauq paedah puasa niki nggih, setan tetap datang, syahwat tetap taek. Niki dini entun syahwat niki walaupun puasa ni sengan pemangan buat laluq nggih. Manok sekeq nyembihin terus hati-hati, tek-tekan syahwat niki menoyang-ngayang. Berminta nanti taek syahwat, setan masih kumpul untuk. Nah, ye tujuan puasa niki ada saq petelang syahwat. Artin jauhan syahwat-syahwat saq lenge. Telang setan niki ada saq ndeq mauq terganggu leq bulan Ramadan. Paham niki, Ibu? Nah, mudah-mudahan tu amalan niki nggih. Saq lime nagaring sekeq, insyaallah lemaq bersambung nggih malik. Insyaallah lemaq lanjutan malik leq pertemuan saq berikut. Sekedar niki nggih, mudah-mudahan araq manfaat ojok tiang pelungguh sami. Kurang lebih tiang tunas ampura, agung-agung sinampura. Mudah-mudahan terima puasa tiang pelungguh sami, terus dalam keadaan sehat walafiat, mati dalam keadaan iman, Islam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.